Amala zanga matandala bwanji kuli konse kumene muli. Inenso kuno ndatandala bwino ndikuthokoza Ambuye kuti atisamalira. Kufika nthawi zino alemekezeke kumwamba. Akuluakulu ndipanga mwachangu. Tithokoze boma lathu la Malawi pa ntchito imene mukuyigwira kuja ku Messina. Akuluakulu kumene kuli munthu osati masewera. Kuli anthu. Ndipo aimbasi ya Malawi akugwira ntchito usiku ndi usana. Sakugona, akuchita sinthana ma shift. Ena kumenya night shift, ena day shift. Akumaweruka anthu umene kuma 3 am, ma 4 am. Komano a Malawi, tiye tikanosunga bata. Amabungwe amene akutithandiza kumene kuja adandaula kwambiri khalidwe limene tikupanga Malawi. Kuti mabungwe osiyanasiyana amene akuthandiza kubweretsa zakudya, kubweretsa sanitary yonse imene imabwera umene kuja. Tikuthandizidwa ndi mabungwe. Komanso ngakhale boma la South Africa ladandaula khalidwe limene tikuchita Malawi. Ndi akuluakulu akatinyanyala anthu amenewa tivutike ndife ndi ana athu. Chifukwa ena mumachita ziwawa kumenyana, ena muchita ziwawa zokangana ndi boma la kuno kutukwanizana ndi apolisi, kukangana ndi Home Affairs, kukangana ndi embassy anu amene zimezi zosakhala bwino. Nde akudandaula anthu aja kuti khalidwe limene akupanga Malawi sikhalidwe labwino. Nde mapeto ake ati kuchipanga shutdown chimene chija ndikuti siyo kuti zingovutika pa chiground. Nde mavuto amene wawo mupwetekesa chifukwa kagulu ka anthu ochepa kamene mupanga zimenezo. Muvulalitsa anthu amene akufunisisa kumapita ku Malawi, amene ndi ana awo, amene avutika kuti afuna azipita. Ndena mupita umene pakampo pachimwa kapanga za uduli. Munthu mwavutika komanso mupanga uduli ngati muli mayendedwe. Sikhalidwe labwino. Ngati muli madolo munakanyamuka mapita. Sapita pakampo ndikumakagenda apolisi, kupita pakampo makangana ndi apolisi, kupita pakampo makangana ndi Home Affairs, kupita pakampo matukwana boma lanu lomwe. Khalidwe anthu anje mene. Boma likuyesetsa kwambiri tizithokoza. Amalawi apita ambiri ku Malawi. Boma lake lomwe muli tukwanalo, anthu amene mukuwatukwana akuthandizana. Samakhala ndi khalidwe ngati limenelo. Akudandaula athu. Nde boma la South Africa likudandaula nawo kuti khalidwe limene akupanga Malawi tikuyamba kuyipisa mbiri yathu ya Malawi. Tikumvetsetsa kuti pamalo mukukhalapo si pamalo pabwino. Koma mvetsetsani dziko lino silathu ndi lawo. Ndi kuwayeni kulibe mkuwe. Tiye tikhaleni anthu akhalidwe mmene timakhale Malawi. Tavutika of course. Koma tikapanga ziwazo sizithandiza china chilichonse. Zingotonjezera mavuto pa mavuto. Mukuberana. Ena akubazikwa za anthu zovala za anthu. Aya sizedi. Please. Tiye tiziyamikani. Ine ndikuthokoza boma la Malawi. Boma la Nkulukuta Moyo. Lotsogozedwa ndi Nkulukuta Moyo. Ndikuthokoza embassy ya Malawi. Ndikuthokoza mabungwe osiyanasiyana amene apereka zakudya, kuthandiza munjira ina iliyonse achipatala. Please Malawi tikhale khalidwe. Tikudziwa kuti malo aja ndi opweteka. Koma timvetsetse sitidapange dala, sitidafuna kukhala pene paja. Ndi mavuto amene atigwera. Ndiye tikhale anthu osunga bata ndi mtendere. Pali mavuto enanso amene akuchitika kwambiri pene paja ndi akuti pali ena munakhala kuno nthawi itali 15-20 years. Muli ndi ana, muli ndi azikazi akuno. Koma boma la South Africa letseratu ndipo likuti lachitonereratu kuti boma la Malawi lisayerekeze kutenga nzika zawo kumapita ku Malawi. Pakhalanso mavuto ena. Ndipo anena kuti zimenezo akangoona kuti zikupitirira atsekaso chikampu chija. Ndipo pakhala mavuto ena apadera. Ndiwo akupempha kuti munthu wawo wina aliyense kandi mwana ngati udakwatira kuno uli ndi ana kandi 6 kandi 3 kandi 4 ana amene ndi akuno ngakuno siakoso akuti akutenga. Mkazi akutsala. Ndi zinthu zopweteka kwambiri very emotional kumasiyanitsa banja choncho, family choncho kuigawanikana chifukwa cha phakira nthakati, chifukwa cha Ngizwe Mtunu, chifukwa cha Jacinta. Anthu amene wa Mulungu awayendere mwapadera. Mafamilia ndagulananinso changa cha Bahambeji. Anthu amene wa Mulungu azayendere mwapadera ndi anthu oyipa kwambiri.
It's very emotional kuona kuti 3 am akutenga family yako kuikweza galimoto bwerera kumabwerera kali ku Durban kwa Natal. Iwe akukweza baso zipita ku Malawi. Sinzopweteka kwambiri. Komanso it must be a lesson kwa amene mutsala, kwa amene mufuna kubwera kuno zikakhala bwino. Mukakwatira kuno, try to make spousal visa. Zimene zokuthandizani, zizakuthandizirani mu nyengo ngati izi. Usangoti mukapeza basi kungokwatira nkukhala. Isani kupanga mapepala mukakwatira azimaya kuno, pangani madongosolo amapepala. Pano ana akutsala, kazi akutsala anthu akunkaoka. Nemu ino mukafika ku Malawi mukapangeno process yokuti kazi akhale mapepala onyamukira bwera ku Malawi ndi ana. Zimene zinthu zovuta kuti zitheke. Ngati mwaliphera onyamuka nokha. Nemukakwanisa onyamula mkazi ndi ana opita. Nzovuta. This situation is very critical kuti ngopemphera kuti Ambuye atithandizire. Tiye tikhale anthu akhalidwe. Tisiye kulimbana nawo, kunyoza boma kuno, kunyoza boma lathu lomwe kulitukwana, si zinthu za nzeru zimenezo ya. Munthu ukavutika umene ukhaodeka.